Mari, sikap kita kerina, gelah sibenaken kebaktinta bas minggu enda, rikut pe bas lakon persadan si badia. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa si ringan meganjang bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i bas wari enda. Ja, Tuhan, ate kami bengket ku bas kebaktin Minggu, rikut pe bas lakon persadan si badia. Ate kami, Tuhan, iundang kami Kam hadir ku tengah-tengah kami. I ja, Tuhan, ngawan perpulungen. Enggo sikap kerina, Tuhan, lako ngelakoken kebaktin, maka hadir Kam ku tengah-tengah kami, tuntunNdu kami alu Kesah Si Badia, awal, pertengahan, pendungina kari, tetap kami bas tangan Tuhan. Rikut pe liturgis, pandita, si nehken kataNdu i bas paksa enda. Mindo gegeh ras penapat kami man baNdu, Tuhan. TuahiNdu, berekenNdu pemeteh kepentaren. Ia nehken kataNdu bersumber daripada Tuhan. Gelah kai kari si ikatakenna, Tuhan, banci pe ialoken kami. PegegehiNdu kami, Tuhan, lako guna ndalankenca, ras ndalankenca bas kegeluhen kami setep-tep wari. Alu bage, Tuhan, tambah-tambah usur keriahen ukur kami, lako nembah memuliaken gelarNdu saja. Kerina si ambil bagin, Tuhan, tetap pasu-pasuNdu. Enda me pemindon kami, ku Kam reh kami bas sada gelar AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Mari sibenaken kebaktinta, bengket kita ku bas kata pengalo-alo. Syalom, selamat wari Minggu man banta kerina ngawan perpulungen GBKP kilometer 7. Majelis Runggun ngataken mejuah-juah ras salam sehat man banta kerina. I bas Minggu Epipania si peempatken, tetap denga kita beribadah i bas jabu-jabunta. Anem bage gia, meriahlah ukurta i bas kita ngelakoken kebaktin Minggu i bas wari enda. Tek kita, Tuhan tetap hadir i bas pusuhta sekalak-sekalak, si erbahanca dame pusuhta. Mari siahken kerina seisi jabunta, gelah ras-ras kita kerina ersembah man Tuhan. Momo runggunta banci sioge arah WA si enggo isehken sekretaris runggun gerejanta. Masuk kita ku bas kata penaruh. Turang ras senina, minggu enda e me Minggu Epipania si peempatken. I ja kemulian Dibata teridah i kegeluhen manusia. Kita enda me surat ni Kristus, si idilo guna ncidahken kemulian Dibata e arah perukuren, pengerana, pendahin ras perbahanenta nandangi temanta manusia. Kita ipehaga Dibata alu makeken kita selaku pribadi bage pe perpulungen jadi inganna ercibalken pasu-pasuna. encibalken pasu-pasuna, dingen jadi dalan Dibata mereken pasu-pasuna man doni enda. Mari dage ersembah kita i bas kebaktinta enda, sipuji Tuhan. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa doni enda alu kiniulin, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si ngajarken kekelengen man banta, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nuratken kerna peraten Dibata i bas pusuhta. Meriahlah ukurta si ngidah kemulian Dibata i bas geluhta, janah sicidahken kemulian e i bas kegeluhen si tep-tep wari. Damelah sikerajangenta, si reh ndahi Tuhan. Amin. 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 Engkelengi Dibata ertina patuh man perentah-perentahNa. Perentah-perentah e labo mberat. 1 Johanes 5 ayat 3. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Dibata alu radu ras kita rende ipandu song leader. O Dibata, Kam temanku, la lepas geluhku e. Apulindu ka pusuhku, sampatindu aku pe. Tetap kal ukurku e, Kam Dibata temanku, sedekah geluhku e. O Dibata, Kam temanku, ban kelengndu e tetap. Adi gulut pe ukurku, layasindu aku ka. Tetap kal ukurku e, Kam Dibata temanku, sedekah geluhku e. Pujin man Dibata si mereken kiniulinNa i bas manusia. Kemulian Dibata teridah i bas kerina tinepaNa. IatankenNa pe kita ngaloken kemulianNa erkiteken mehaga kal kita i lebe-lebeNa. Terpujilah Tuhan rasa lalap. Muliakenlah, o tendingku, ate Dibatanta teridah arah Jesus Kristus, si la mpertahanken kinihagan ras kebayakenNa, tapi ipehagana kita alu keterukun ukur, kemusilen ras kematenNa. Terpujilah Tuhan rasa lalap. Muliakenlah, o tendingku, muliaken Tuhan Dibata, o tendingku, muliakenlah, muliakenlah, muliaken Tuhan, o tendingku. Keleng ate Dibatanta teridah, Ia mereken kita jadi dalan nehken pasu-pasuNa man doni enda. Terpujilah Tuhan rasa lalap. Muliakenlah, o tendingku, muliaken Tuhan Dibata, o tendingku, muliakenlah, muliakenlah, muliaken Tuhan, o tendingku. Kinata kegeluhen manusia. Nginget keleng ate Dibata si mpehaga, si negu-negu dingen si nebusi kita, marilah sigargari pusuhta i lebe-lebe Dibata alu paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung. O Tuhan, kemulianNdu lanai teridah i bas kegeluhen kami. Biak-biak si mehuli, si enggo isuankenNdu i bas kami la turah. Perbahanen kami lanai nuduhken kami anak-anakNdu. O Tuhan, o Tuhan, alemilah. O Tuhan, o Tuhan, alemilah. Kegeluhen kami si dem alu biak-biak si jahat, naluken biak-biak si mehuli si enggo isuratkenNdu i bas pusuh kami. Gedap kami i bas dosa si erbansa kami mbiar jumpa ras Kam selaku Bapa. Megati kebiaren ngeliami kegeluhen kami, serko i bas pusuh kami si erbansa la terbegi sorandu si ngelebuh kami mulih kempak kiniulinndu. O Tuhan, o Tuhan, alemilah. O Tuhan, Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung. Guna tole ngejapken dosa-dosanta, rende kita ipandu song leader. Padan Dibata man kalak si ngakuken dosana i adepen Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta si ngakuken dosanta, nina, "Marilah kam kerina, mulihlah man bangKu. La ateKu kam nggeluh i bas dosa. Kam me anak-anak si Kukelengi. Tedeh kal ateKu kam reh man bangKu guna ngakuken dosandu, gelah banci Kubersihken tempasKu si lit i bas kam bagi Aku ndube nempa kam. I bas kam enggo ngakuken dosandu, Kualemi ras Kubereken mulihi kepercayan man bandu. Kusalihken kebiarenndu jadi keriahen ukur." Amin. Erkiteken dosanta enggo ialemi Tuhan, mari sipuji Ia alu ipandu song leader. Lebe dudi. Ogen Kata Dibata si pemena i bas Markus 1 ayat 14 seh 20. Kenca Johanes Peridiken ipenjaraken, lawes Jesus ku Galilea, iberitakenNa Berita Si Meriah si reh i bas Dibata nari nina, "Enggo seh paksana maka reh me Kinirajan Dibata. Jeralah, janah teklah nandangi Berita Si Meriah." Sanga Jesus erdalan arah tepi Dano Galilea, idahNa dua kalak penjala nurung sangana njala, gelarna Simon ras Andreas. Duana ia sembuyak. Nina Jesus man si dua kalak e, "Mari, ikutken Aku, maka Kuajari kam jadi penjala jelma." Minter itadingkenna jalana, janah iikutkenna Jesus. La ndauhsa Jesus erdalan, idahNa ka dua kalak si ersembuyak, e me Jakup ras Johanes, anak Sebedeus, sanga nikapken jalana i bas perahuna. Minter idilo Jesus duana, e maka itadingkenna bapana Sebedeus ras kalak upahen i bas perahuna, jenari iikutkenna Jesus. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Ope denga sibenaken Kata Dibata i bas kebaktin minggunta enda, mari sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto. Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, enggo seh kami i bas wari Minggu si badia, i ja enggo ka temanindu kami selama pitu berngi ngelakoken pekan penatalayanen. Seh kami i bas Minggu Epipanias enda, alu tetap erpengarapen man Tuhan ras nggejapken kiniulin-kiniulin Tuhan i bas kegeluhen kami. E maka i bas minggu-minggu Kam ncidahken dirindu man kami manusia. Ate kami megiken katandu, Tuhan, gelah arah kata Dibata si begiken kami pe, kami ngasup menatalayanken kegeluhen kami, tanda kami ncidahken keleng atendu nandangi jelma si nterem. Ngerana Kam, Bapa, kami enggo sikap megikenca. I bas Kristus Yesus kami ertoto. Amin. Senina ras turang kekelengen Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas Minggu tanggal 24 Januari 2021 ibuat i bas padan si ndekah nari, e me i bas kitab Juna bindu 3 ayat 1 seh 10, bagenda Kata Dibata. Juna ngikutken Kata Tuhan. Reh ka Kata Tuhan pedua kaliken man Juna, nina, "To laweslah ku Niniwe, kuta si mbelin e, janah momokenlah man anak kuta e kata si enggo Kupeseh man bandu." E maka ikutken Juna kata Tuhan, lawes ia ku Niniwe. Kuta Niniwe seh kal belinna, e maka telu wari erdalan nahe maka terbentasi. Ibenaken Juna erdalan arah tengah kuta e, janah kenca erdalan gedang-gedang wari imomokenna nina, "40 wari nari ikernepken me kuta Niniwe." Anak kuta Niniwe tek man kata Dibata, e maka itetapkenna maka kerina arus erpuasa dingen make uis guni subuk kalak si meganjang pangkatna bage pe si meterukna. Tandana ia enggo jera kerina. Kenca ibegi raja Niniwe kerna si e, nusur ia i bas kursi kinirajanna nari, itangtangina jubahna jenari ipakena uis guni, e maka kundul ia i bas abu. Isuruhna gelah imomoken man kalak Niniwe bagenda, "Enda me perentah i bas raja ras pegawai-pegawaina nari. La banci ise pe man kai pe, kerina jelma bage pe asuh-asuhen si mbelin ras si kitik. La banci man, la banci minem. Kerina jelma arus make paken guni bage pe asuh-asuhen. Sekalak-sekalak arus tutus ertoto man Dibata, janah itadingkenna lagu langkahna si melket, dingen ipengadina perbahanen-perbahanen si jahat. Mbera-mbera salih ukur Dibata, mbera-mbera olanai atena nembeh, maka ola kita mate. Idah Dibata kai si ilakoken kalak ndai, idahna pe maka lanai ia ngelakoken perbahanen si jahat. E maka salih ukur Dibata, janah la surung iukumna kalak e aminna pe enggo ikatakenna iukumna atena." Mejuah-juah man banta kerina, Salom, salam sehat. Perpulungen kekelengen Tuhan, tema i bas Minggu Epipanias enda, perkuah ate Dibata mereken kegeluhen. Adi metinggel kita ndai megiken kerna bahan khotbahta minggu enda, emkap kerna Juna tah pe Nabi Yunus. Enda me pengutusen Juna si pedua kaliken. Ertina kekelengen Tuhan, lit pengutusen Dibata man Juna si pemena. Tapi kai si jadi utusen Dibata man Juna si pemena? Dia belum lulus ujian. E maka seh kita i bas bindu 3 ayat 1 seh 10, ibuka ndai alu ncidahken pengutusen Juna si pedua kaliken, erkiteken lenga lulus ia si pertama. Puji Tuhan, bage kepeken perkuah ate Tuhan, lias ate Dibata nandangi Juna enda. La lulus si pertama, tetap kelengi Tuhan, gelahna banci i bas dahin si peduaken lulus Juna. Untung kekelengen Tuhan. Untung Nabi Juna i bas pengutusen si peduaken e, lulus ia, jera ia, bertobat ia, ikutkenna Tuhan. I ja i bas keleng ate Dibata, kenca itikam tanduk kapal e si menam pecah, menam gedap erkite-kiteken Juna, iambekken me ia ku lawit kekelengen Tuhan. E maka keleng ate Dibata nandangi Juna, iutusna, iperentahkenna sada nurung si galang guna nelen si Juna. Me keleng ate Dibata nandangi Juna e. Adi lang, enggo kap nimbak Juna man Tuhan. Suruh Dibata Juna ku Niniwe, lawes ia ku Jope. E erbanca la lulus Juna enda. Tapi puji Tuhan, keleng ate Dibata maler denga man nabina. E maka itelen nurung galang Juna enda. Ras untung, e kap adi kalak Indonesia lalap untung. Untung Juna bertobat, jera ia, itelen nurung si galang Juna enda, untung ia la ndarat pintu belakang. Lang adi enggo sempat telen nurung, ndarat pintu belakang, lo jadi kai pe Juna e ndai. Tapi puji Tuhan, kuasa Tuhan memelihara Juna. Seh makana Juna ndarat arah pintu depan. Juna keluar dari mulut ikan, sehingga Juna selamat. Adi lang, biasana adi enggo telen nurung galang, ndarat arah pintu belakang, la jadi kai pe. Kekelengen Tuhan, perkuah ate Dibata rikutken temanta mereken kegeluhen. E maka man banta, enda jadi pelajaren, bicara gagal gia kita, bicara belum lulus di dalam perjalanan hidup, jangan putus asa. Tetaplah kita rembak ras Tuhan, tetap sungkun Tuhan. Ula sempat putus asa kita. Bagi Juna ndai, dungna i bas beltek nurung, di dalam kegelapan. Cuba sibayangken kita bas beltek nurung si galang, kai nge lit i bas? Tentu gelap. Tentu lit sada pengakap, mate nari nge aku e. So enggo bas beltek nurung. Tapi keleng ate Tuhan nelamatken Juna. E maka kita, man Dibata sajalah kita ernalem, sebab Ia si mereken kegeluhen. Ula main-main kita i bas kegeluhen enda si mabai kita ndauh sirang ras Tuhan. Contohna kai? Melala si idah genduari. Orang-orang yang meramal, ya, nen surat tan, ngelihat nasib. Uga nge keadaan ekonominta, senta, perduitenta bulan si reh. Ramalan, ngenin retak tan, itu tanda kita tidak percaya kepada Tuhan. La kin sidah sibegi berita-beritana lit kalak si ngeramalken kejadin kari bas negaranta enda luar biasa, kecelakaanlah, lit si iganti i bas kepemimpinenlah. Apakah itu ramalan yang datangnya dari Tuhan? Tek kita perpulungen kekelengen Tuhan. Nubuatan, kerja Tuhan, karya Tuhan itu selalu mendatangkan kebaikan, bukan kecelakaan, bukan hal-hal yang buruk. Lang cuba sibegi-begi, siperdiateken ramalan-ramalan zaman genduari enda, kerina yang buruk-buruk, yang tidak baik. Berarti itu datangnya dari iblis. Jadi kekelengen Tuhan, jangan main-main kita i bas zaman genduari enda. Ula kita reh dauhna sirang ras Tuhan, ula kari bagi Juna kita. Mari, tek kita, maka Tuhan e ngenca mereken kegeluhen. E maka seterusna kekelengen Tuhan, kai si idah arah khotbahta Juna 3 ayat 1 seh 10. Tujun Dibata nehken kekelengen, mulai dari awal hingga akhir, tidak bisa diubah oleh siapa pun. Lang Juna atena me labo berkat ku Niniwe. Sebab kai? Kalak Niniwe kalak Asur. Bangsa Asur, bangsa yang memusuhi bangsa Israel. Aduh, ngapain aku pergi ke Niniwe, bangsa yang memusuhi bangsaku? Enda nina Juna. Tapi karya Tuhan, rencana Tuhan tidak bisa siapa pun yang mengubah. Bahkan Juna si atena kiam i bas rancangan Tuhan, ditangkap Tuhan kembali. E maka kekelengen Tuhan, tujuan Tuhan engkelengi kota Niniwe enda tetap la banci iubah manusia, seh makana kota Niniwe enda ras kalak si ngianisa jera bertobat. Luar biasa rancangan Tuhan. Rancangan Tuhan tidak pernah berubah. E maka man banta kerina kekelengen Tuhan, yakinlah, rancangan rencana Tuhan man banta tidak pernah berubah mendatangkan kebaiken. Nehken si mehuli, si ngena ate Tuhan. Yakinlah itu. E maka seterusna kekelengen Tuhan, i bas Tuhan la lit si metahat. Arah ayat 5 bahan khotbahta teridah. Maka adi siukur-ukuri, piga wari ngenca Juna ngataken jeralah man kalak Niniwe. Padahal kalak Niniwe enda terkenal kalak si la tek man Tuhan. Kalak si ngelakoken penembahen-penembahen man gana-gana. Tapi la lit si metahat i bas Tuhan. Siidah makana piga-piga wari ngenca Juna nehken kata pertobaten. Dungna ialoken anak kuta Niniwe. Sioge ayat 5, anak kuta Niniwe tek man kata Dibata, e maka itetapkenna maka kerina arus erpuasa dingen make uis guni, subuk kalak si meganjang pangkatna bage pe si meterukna, tandana ia enggo jera kerinana. Ertina kekelengen Tuhan, maka rencana Tuhan, aminna pe siakap la mungkin, tapi i bas Tuhan la lit si metahat. Jadi i bas masa-masa pandemi enda pe, mungkin sulit siakap. Uga nari jalan keluar? Mustahil siakap. Apai ka enda reh lalana kalak si terpapar, teman-temanta si terpapar COVID-19, lenga ka lit berita-berita, lit ka varian si baru. Senina ras turang kekelengen Tuhan. Bas Tuhan la lit si metahat. Banci jadi bas manusia itu mustahil, tapi adi kita ernalem erpengendes man Tuhan si mereken kegeluhen, mustahil itu bukan akhir. Ya, itu kita pegang. Mustahil itu bukan akhir segalanya. Banci kap kita secara kemanusiaan mustahil, la lit nari gegeh bas kita, tapi adi kita erpengarapen man Tuhan, si mereken kegeluhen, mustahil itu bukan akhir dari segalanya. Senina ras turang kekelengen Tuhan, sidah maka anak kuta Niniwe kenca ibegikenna pemberitaan i bas Nabi Juna nari, jera ia, sadar ia i bas dosa-dosana nari. Puji Tuhan, ya. Artina dahin Kesah Si Badia erdahin i bas anak-anak kuta Niniwe seh maka sadar ia. Si mberatna genduari me, lit kita ngelakoken dosa, la sadar-sadar. Enda kap si susahna. La sadar kita enggo mbages ndabuh ku bas dosa e. Lang anak kuta Niniwe enda ndai minter ia tek nandangi kata Dibata. Lang aku pernah berkat ku sada kuta, memang lenga bo pernah jelasna kerna dalan e si kueteh, saja lit ikataken teman, enda kari dalanna, enda kari simpangna. E maka kekelengen Tuhan dalani kami, i bas dalan e ndai enggo sadar kami, maka la kat nari bagi gambaren si kataken teman ndai. E maka kenca sadar enggo kap kepeken salah dalan. Tapi ketika sadar kita i je, minter berputar arah, berbalik kita, banci ka kita minter jumpa dalan si benar ndai. E ma disadar. Masalahna, enggo pe salah dalanta, la sadar-sadar. Enda duh dung piahna ndauh perdalanta, tujun la seh. Jadi kekelengen Tuhan, anak kuta Niniwe enda sadar ia, e maka i bas kesadarenna enggo erdosa ia. Ibahanna sada perentah, bahkan rajana pe nusur ia i bas kursi kinirajanna nari, itangtangina jubahna, jenari ipakena uis guni, e maka kundul ia i bas abu. Ini tanda ratapan, tanda perkabungan. Janah luar biasa maklumat raja enda, perintahkenna man kerina rayatna. La terjeng rakyat ngenca gelah patuh, gelah ertoto, gelah puasa. Seh ku asuh-asuhen pe kekelengen Tuhan. Me luar biasa e, raja e mereken maklumat, perentah. Asuh-asuhen pe ikut puasa. Apai kita si lit manukta, lit bebekta, tah pe biangta. Cubaken sada wari saja la bere man. Demon nia me bage. Minter ngegejek. Tapi bage pe igengken, ya, bangsa Niniwe enda ras asuh-asuhenna kerina puasa. Berkabung. E mbiarna kalak enda bene, e mbiarna kalak enda kernep. E makana idah Dibata uga bangsa enda, bangsa Niniwe jera ia, nadingken lagu langkah si melket, ipengadina perbahanen-perbahanen si jahat. Idah Dibata si e kerinana kekelengen Tuhan. E maka, kai endingna? Bagian akhirna kap si luar biasa. Yang tadinya bangsa enda, anak kuta Niniwe e melket, Tapi endingnya, dia dibersihkan oleh Tuhan. Enda adi sialoken Tuhan e jadi Juru Selamatta, rikutken temanta, perkuah ate Dibata mereken kegeluhen. Jelas i jenda kekelengen Tuhan, si mereken kegeluhen man banta. Adi erlajar kita man anak kuta Niniwe ndai, bukan jabatan, labo erkiteken kinibayaken. Sebab ikataken i jenda ndai, si meganjang pangkatna bage pe si meterukna, kerina ia ikut jera, kerina ikut ia berubah. E maka kekelengen Tuhan, kita ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu, labo erkiteken bayakta, labo erkiteken pangkatta, tapi mau tidak kita berubah. Nggit kita lang ngaloken Yesus Kristus si enggo tubuh ku doni enda, mereken kegeluhen si tuhu-tuhu man banta. Diminta kita untuk bertobat secara benar, jera alu tuhu-tuhu. Sada kisah, judulna The Ring of Gyges. The Ring of Gyges. Enda nuriken kerna sada cincin. I ja cincin enda adi ipake sekalak jelma, kenca pakena cincin e, manusia e invisible. Kai ertina? Asa kai si make cincin e tidak bisa kelihatan. La banci idah. E maka bas kisah enda, bas kisah The Ring of Gyges, lit i je penungkunen si sangat mendalam iakap kami. Kai penungkunenna? Are we really good? Apakah kita benar-benar baik? Kai hubungenna ku kisah cincin si erbanca kalak ndai la erpengidah? Kepeken kekelengen Tuhan, penungkunen, apakah kita benar-benar baik? Kadangkala, ketika kita, wujud kita dilihat orang, hanya sebatas itulah kita mau berbuat baik. Adi idah kalak, je maka kita ngelakoken si mehuli. E maka kisah enda ndai menarik akap kami. Kenca sekalak jelma ndai pakena cincin enda ndai, bene ia, la idah kalak. Tehndu kai si lakokenna? Ngerampok bank. Masuk ia ku bas swalayan-swalayan, buatina kerina. Sebab ia la idah. Janah kai ka lakokenna? Asa kai atena segat temanna, ipekpekna pake martil. La pekpekna pake martil, getukna. E maka mamang-mamang nge temanna si getukna ndai. So ia la idah. E maka penungkunen ndai kataken kami, "Are we really good? Apakah kita benar-benar baik?" Sangat mendalam penungkunenna bas kisah enda. Padahal si make cincin ndai, adi idah kenyataanna, dia baik orangnya. Tapi ketika dia tidak nampak wujudnya, keluarlah wild desire, keinginan-keinginan liar, keinginan-keinginan jahat. Senina ras turang kekelengen Tuhan. Adi kita jera rikutken kitab Juna enda ndai, labo bage si kataken jera. Adi idah kalak saja kita jera, adi la idah kalak kumat ka pinakitta, adi la idah kalak reh nina bas ukurta, ambil kesempatan dalam kesempitan. Labo idah kalak, senina ras turang kekelengen Tuhan, la pe idah kalak. Adi pertobatan yang sejati, kita takut kepada Tuhan. La pe idah kalak, kita berbuat baiklah. Enda si niarapken i bas khotbah minggu enda. Kalak-kalak si bagenda rupana, kita si bage rupana, Baik idah kalak, la idah kalak, tetap kita ngelakoken si ngena ate Tuhan. Gambaren enda si ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu. E maka kekelengen Tuhan, Dibata ngelakoken tindakenNa man kalak Niniwe, ayat 10. Lit bahasa Ibranina i je katakenna naham. Kai arti naham enda? Bas bahasa Indonesia menyesal. Adi bas bahasa Karo, salih ukur Dibata. Jadi, kata naham, ya, ncidahken belas kasihan Tuhan, ncidahken perkuah ate Dibata. Berbeda ras kitab Kejadin 6, cuba kari sioge Kejadin 6, i ja Dibata nuriken erkadiola ia nandangi tinepana. Menyesal dia. Tapi penyesalan itu dia berikan hukuman. Reh banjir si mbelin. Nuah ngenca selamat. Memang erkadiola Tuhan, tapi reh hukumen e. Tapi bas khotbahta minggu enda la bage. Naham, menyesal. Kai si lakoken Tuhan? Ibatalkenna ukumen, si oratna Niniwe ngaloken ukumen dibatalkan Tuhan. Si pertama. Si peduaken, tanda keadilen ras perkuah ate Tuhan icidahkenNa man bangsa Niniwe. Enda si ikataken naham. Jadi jelas teridah respon Tuhan terhadap pertobaten kalak Niniwe tidak sia-sia. Ada respon Tuhan. E maka man banta pe kekelengen Tuhan. Aku la atan ngikuti LPS, erdosa kel aku, ninta. Ula bage ninta. Ula kita terlambat. Asal nggit kita reh ku Tuhan, pintu keselamaten tetap ibereken man banta. Enda kentisik nari kita ngelakoken LPS nutup Pekan Penatalayanen. I ja tema mbelin Pekan Penatalayanen ikataken, "Kam kap teman-temanku," nina Tuhan. "Kam me teman-temanku." E maka kita kerina enggo jadi teman Tuhan. Adi enggo jadi teman Tuhan, adi Dibata e mereken kegeluhen, berarti enggo sialoken kegeluhen si tuhu-tuhu ndai. Rikutken tahun gerejanta 2021, anak si nguda jadi pasu-pasu, anak muda jadi berkat. Mari, anak kami Permata KAKR, kam teman-teman Tuhan, jangan terlampau sering percaya kepada dunia ini. Ula jadikenndu doni enda jadi temanndu. Tuhanlah jadi temanndu. Sebab Ia ngenca ngasup mereken kegeluhen man banta. Mari anak-anak kami Permata KAKR, langa pe kita banci pulung bas gereja, pulung kita bas jabunta. Ingetken bapa nandenta, siah-iahen kita bas jabu, di dalam keluarga kita berkebaktian. Mari bangun generasi muda, generasi muda, generasi penerus gereja, bage pe bangsa ras negara. Jadi senina ras turang kekelengen Tuhan, kesimpulen khotbah i bas minggu enda, si pertama, berikanlah kesempatan man kalak si mungkin erbahan ceda ukurta. Berikan kesempatan kepada dia untuk berubah. Ula minter sihakimi. Me jumpa kita mon-mon bas kegeluhenta, la bagi ukur temanta, la bagi ukur ndeharanta, perbulangenta, anakta, teman i bas kita erdahin. Berikan kesempatan untuk ia bertobat. Sitotoken. Sebab Dibata pe berekenNa kesempatan man banta guna jera. Jadi berikan kesempatan man kekelengenta si mungkin la bagi ukurta ilakokenna. Janah ampuni. Berikan pengampunan man temanta, gelah kita terbebas. Orang yang sering mengampuni, orang yang sehat secara jasmani dan rohani. La lit beban i bas ia. E si pertama. Si peduaken, bertobatlah kita di hadapan Tuhan. Ertina, jeralah kita alu tuhu-tuhu, la terjeng kata-kata ngenca, tapi rikutken perbahanen-perbahanenta. Bagi kalak Niniwe ndai, ia cidahkenna pake uis guni, kundul ia datas abu, Tutus ia ertoto, tadingkenna lagu langkah si melket, ipengadina perbahanen-perbahanen si jahat, kita pe bage. Mari bertobat alu tuhu-tuhu. Ula bertobat poles-polesan. Cuba sinin adi dalan ceda, adi terjeng-terjeng poles ia dalan e, tambal sulam, nin kari labo tahan dekah. Rumah gia, adi main poles-poles ngenca, ntah cet kari si poles, la kari ia menyatu. Lit ia idah belang-belangna. E bage ka bas model-model kencantiken gundari. Cubaken kari si poles-poles wajahta. Tetap nge jilen aslina. Misalna bagi alis, sulam alis nina. Piga-piga tahun kari, nusur nge alis e. Lo nari gesteng. Enggo labo nari bagi jilena. Em adi poles ndai. Pertobaten pe. Ula pertobaten si poles-poles saja. Ertina tuhu-tuhu seh ku pusuhta ada pertobaten. E maka si terakhir kesimpulen si peteluken, pakai kesempaten si lit bas kita tupung kita nggeluh enda. Adi enggo tambat kambal-kambal e, lo nari banci lit waktunta guna ngelakoken perubahen. Tupung kita nggeluh enda, pakai kesempaten. Puji Tuhan, Juna, i bas kesempaten bereken Tuhan pakekenna bertobat ia. Niniwe, pakekenna kesempaten e guna ertobat. Jadi, ula kari kita lit sura-surata ertobat, jera, ertaren-taren kita, je kari kita lebuh Dibata, la nari sempat. E maka kekelengen Tuhan, pakai kesempaten enda bagi pengogen si pemena, si niogeken i bas kitab Markus ndai, si ngogekenca ndai pertuanta Bapa Haga Ginting. Kai nina? Ikut Yesus jadi penjala jelma. Mari, kekelengen Tuhan, kita perpulungen GBKP kilometer 7. Mari siikutken Yesus, si mereken kegeluhen. Mari kita kerina jadi penjala jelma i bas situasi pandemi COVID-19 enda. La surut kinitekenta. Sediaken dirinta guna jadi alat Tuhan. Jadi alat Tuhan labo jadi pertua diaken saja. Labo terjeng jadi pengurus gereja. Jadi ngawan ni perpulungen pe kita banci ipake Tuhan jadi alatna. Misalna, lit teman-temanta genduari paksana isolasi, muat bagin kita nampati kekelengen enda. Itu sudah dipakai Tuhan. Kita menjadi alat Tuhan. Bersyukur kita perpulungen kekelengen Tuhan, adi ipake Tuhan denga kita jadi alatna. Bersyukur ketimbang iblis yang memakai kita. Hati-hati. Bersyukur kita kalau Tuhan yang memakai kita jadi alatna. Jadi selamat kita mengketi Minggu Epipanias enda. Bage pe lakon persadan si badia si kentisik nari si bengketi kita enda tanda, simbol pertobaten kita. I ja kari arah simbol-simbol enda, arah kita ncidahken jera mampu mengubah hukuman menjadi pengampunan. I bas pertobaten kita, kemarahan banci diubah jadi kemurahan, dukacita menjadi sukacita, ras arah kita jera ngaloken Yesus si mereken kegeluhen, sialoken keselamaten. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, kataNdu enggo begiken kami. I bas masa-masa pandemi COVID-19 enda, tetap kami nggejapken uga kehadiren Tuhan i bas kegeluhen kami. Arah kuasa Tuhan, kami ipengasupNdu jadi surat-surat ni Kristus. Arah kegeluhen kami, banci ioge jelma si nterem, uga kin anak-anak Tuhan si dahken pertobaten, jera i bas dosa-dosa nari, seh maka jelas kal ioge kalak kami jadi surat ni Kristus, seh maka jelma si nterem pe ngaloken kerna keselamaten, banci diri kami jadi kesaksin nandangi kerina jelma si nterem. Bujur Bapa, alokenndu toto kami enda, i bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari siakuken kinitekenta, rikutken pengakun kiniteken Nicea Konstantinopel, nintalah i bas ukurta sekalak-sekalak. Aku tek man sada Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni, kerina si teridah ras si la teridah. Aku tek sada Tuhan, Yesus Kristus, Anak Dibata si Tonggal, si tubuh idur Bapa nari, sope lit kerina jaman, Dibata si lit i bas Dibata nari, terang i bas terang nari, Dibata si tuhu-tuhu, si i bas Dibata si tuhu-tuhu nari, si ipetubuh labo si ijadiken, seri biakna ras Bapa si enggo nusur i Surga nari, guna kita manusia ras guna keselamatenta, janah jadi daging erkiteken Kesah Si Badia arah si nguda-nguda, si Maria. Janah jadi manusia si ipakuken ku kayu persilang man gunanta, sanga pemerentahen Pontius Pilatus, ngenanami kiniseran seh mate, janah ikuburken, keke i bas si mate nari, i bas wari si peteluken sue ras isi Pustaka Si Badia, nangkih ku Surga, kundul arah kemuhen Bapa, janah reh me Ia pagi alu kemulian lako ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate, janah kerajanNa la ermasap-masap. Aku tek man Kesah Si Badia, si jadi Tuhan janah si pegeluhken, si reh i bas Bapa ras Anak nari, si raduken Bapa ras Anak e isembah dingen imuliaken, si enggo ngerana erkelang-kelangken nabi-nabi. Aku tek lit sada gereja si badia, am ras rasuli. Amin. Seh paksana kita nehken persembahenta man Tuhan, sibegiken Kata Dibata si jadi palas man banta guna ngataken bujur. Sabap bage pengkelengi Dibata doni enda, maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, gelah ola bene ise pe si tek i bas Ia, tapi dat kegeluhen si rasa lalap. Johanes 3 ayat 16. Tupung sisehken persembahenta ras kita rende. Kataken bujur min, kam kerina si ni jenda man Dibatandu e, si ngidah kita enda, si ngkelini kita ka i bas AnakNa e, si mereken lalap ngaruhna pemere. Man bandu, o Tuhan, kesahku ras tendingku, kupersembahkenlah gegehku ras dagingku, aloken, o Bapa, keleng ateku min, sabap ku tetap tengen atendu kin. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto i bas sapaatta. Bapa kami si ringan bas Kirajan Surga, i bas kebaktin kami enda Tuhan, nggejap kami perkuah ateNdu mbelin nandangi kegeluhen kami, si ncukupi kerina keperlun-keperlun kami. E maka meriah ukur kami, Bapa. Itaruhken kami persembahen kami man Tuhan. Sebab gejapken kami pengkelengi Dibata nandangi doni enda iberekenNdu AnakNdu si Tonggal, gelah kami la bene ise pe si tek man baNa, tapi ndatken kegeluhen si rasa lalap. Sue ras tema kebaktin minggu kami wari enda. Pasu-pasundu pendahin kami kerinana. Pasu-pasundu rejeki kami ras kesehaten. Bage pe Bapa, ertoto kami bas sapaat kami kerna kekelengen kami si tambah umurna, usiana, subuk usia perjabun, bage pe ketubuhen ku doni enda. I bas tambah umur kekelengen kami, i bas bulan Januari enda, tambahindu kinitekenna Tuhan, seh maka reh dewasana kekelengen kami, banci jadi surat-surat ni Kristus, guna ncidahken keleng ate Tuhan nandangi isi doni enda. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi kekelengen kami si paksana irawat i bas ruangen isolasi, subuk isolasi mandiri bage pe i rumah sakit. Pegegehindu tole kekelengen kami enda, Bapa. Tek kami, arah kuasa Tuhan tambar bage pe perawaten si ialoken kekelengen kami banci jadi tambar si mesinteng, perawatenna pe banci luar biasa ulihna nandangi kesehaten kekelengen kami adi Kam si erdahin. E maka Bapa, Kam si nemani kekelengen kami enda i bas proses pemulihen kesehatenna. Rikutken kekelengen kami si enggo sehat pe i bas pinakit COVID-19. Tetap tole Tuhan si mpegegehi kesehaten kekelengen kami enda, gelah kekelengen kami si enggo sehat pe banci jadi kesaksin nandangi jelma si nterem, terlebih-lebih kekelengen kami si paksana irawat kerna terpapar COVID-19. Ertoto pe kami, Bapa, nandangi Satgas COVID-19 i bas runggun kami. Pasu-pasundu pelayanen Satgas enda, Tuhan, gelah arah pelayanen si sehken Satgas kekelengen kami i bas tim enda, tuhu-tuhu lit gunana tersampat kekelengen kami si paksana terpapar COVID-19. Ertoto pe kami, Bapa, nandangi kami kerinana serayanndu, pertua diaken, emeritus, pengurus PJJ, kategorial, bage pe kepanitiaan la ketadingen pendeta-pendeta. Tuhan si masu-masu kami kerina anak-anakndu, Tuhan, serayanndu, gelah banci i bas kami ipakendu jadi surat Tuhan, tuhu-tuhu malem ate kalak natap ngidah kecibal kegeluhen kami, uga kin kami selaku surat-surat Kristus. Ertoto pe kami, Bapa, khususna nandangi anak-anak kami, generasi gereja, i ja anak si nguda jadi pasu-pasu i bas tahun 2021 enda. Jaga kawalindu anak-anak kami enda si nguda, Tuhan, gelah i bas sura-surana pe tersehi, banci jadi anak-anak milenial si erkemalangen man Tuhan, berprestasi, janah jadi rudang-rudang i tengah gereja, rudang-rudang i tengah keluarga. Kam dage si njaga kawali anak-anak kami enda bas pergaulen bebas narkoba, bage pe ajaren-ajaren radikal si banci ncedai masa depan anak-anak kami. Berekenndu kesempaten man gereja, man orang tua, jadi usihen nandangi anak kami, gelah anak kami pe malem atena erorang tua, malem atena ergereja, lit nanamna igejapken anak-anak kami enda, ulih i bas erorang tua bage pe erkiniteken man Tuhan. Ertoto pe kami, Bapa, nandangi pemimpin-pemimpin kami, pemerintahen kami, si enggo erlatih-latih i bas masa-masa pandemi enda, bage pe i bas bencana-bencana alam si ijumpai bas bangsa negara kami enda, Tuhan. Pegegehindu pemimpin kami, khususna Bapak Presiden kami, Joko Widodo. Tuhan si mereken kesehaten, Tuhan si mereken gegeh nandangi presiden kami, gelahna arah kepemimpinen presiden kami, banci kami rayat si rulo enda nggejapken uga kepemimpinen si erkemalangen man Tuhan. Rikutken pe kerina pemimpin-pemimpin kami mulai tingkat pusat seh ku tingkat daerah pe, Tuhan si mereken kepentaren, gelah bagi Raja Salomo kerina pemimpin-pemimpin kami mereken hikmat, mereken teladan usihen man kerina rayat si rulo i bas negara Indonesia enda. I bas perdalanen vaksinasi pe si ilakoken i bas negara kami, Tuhan kerina si masu-masu gelah erdalan alu mehuli, janah kerina masyarakat pe ngaloken secara positif ras ulihna pe positif i bas kami ngaloken vaksin si enggo iaturken pemerintahen kami. Ertoto pe kami, o Bapa, kerna senina turang kami si paksa genduari, sangana lit i bas perbeben, la isehken kami, la isingetken kami sada persada, Tuhan. Mari Bapa, dadakenndu tanNdu si melias, pasu-pasundu teman kami, senina turang kami kerinana, gelah i bas perbebenna menang ia ngalaken perbebenna, seh maka igejapkenna kuasa Tuhan lebihen asangken kuasa kai pe i babo doni enda. Kentisik nari ibengketi kami lakon persadan si badia kami, Bapa. Tuhan si nemani kami, seh maka i bas kami ngelakoken lakon persadan si badia. Lit aksi si ilakoken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari, tandana kami enggo ngelakoken pekan-pekan penatalayanen, itatalayanken kami tema-tema pekan penatalayanen i bas kegeluhen bergereja kami, khususna GBKP Padang Bulan kilometer 7. Alokenndu toto kami enda, i bas Kristus Yesus kami ertoto. Amin. Liturgi lakon persadan si badia, pekan penatalayanen. O senina ras turang i bas Tuhan Yesus Kristus, genduari sibengketi me lakon persadan si badia, kenca kita sada minggu ngikuti pekan penatalayanen, gelah penatan geluhta erta-ertanta ras pendahinta reh ulina ras ngena ate Tuhan. Arah lakon enda pe ate Tuhan reh ku tengah-tengahta, gelah erteguhna persadanta ras Ia, bagi si tersurat i bas 1 Korinti 10 ayat 16 seh 17 nina, "Asum sinem lau anggur tare calung si enggo ipasu-pasu alu ngataken, 'Bujur man Dibata,' makin e nuduhken maka kita dat bagin i bas dareh Kristus. Janah asum sicepik-cepik roti guna ipan ras-ras, makin e nuduhken maka kita dat bagin i bas kula ni Kristus. Erkiteken sada nge roti e, e maka kerina kita aminna pe nterem sada kula nge, sebab kerina kita dat bagin i bas roti si sada e. Kerina si nasa lit Dibata si njadikenca, janah manusia ibere Dibata guna ngusahai ras njagaisa. Tuhan Yesus enggo mate dingen enggo keke lako nebusi manusia perdosa, ras pebadiaken kerina si nasa lit guna kemulian Dibata. Alu bage, gegeh kengasupen ras kesempaten i bas manusia enggo lit guna ngkelengi Tuhan Dibata ras temanna. Pergunakenlah kesempaten si lit i bas kam alu mehuli, guna siajar-ajaren alu kepentaren, guna sikeleng-kelengen, sialem-alemen salah, guna rende ras ngataken bujur man Dibata, gelah kita jadi manusia dewasa. Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajunndu. Enda me si ngena ate Dibata ibahanndu i bas geluhndu, selaku kam kalak si enggo ersada ras Kristus Yesus. Tep-tep kali dage kam man roti janah minem tare calung e, iberitaken kam kematen Yesus guna keselamaten manusia. Bage pe ipersingeti Yesus kita gelah tetap ersada ras Ia. Nggeluh guna kemulian Dibata, jadi ajar-ajarNa ras ndahiken dahin si mulia, e me ndalanken keadilen ras kebenaren. Nehken berita perdamen, ngerunggui alu bujur, nampati kalak si tertindas, ras mesera baban geluhna, mimpin alu mehuli, erdahin alu mehuli ras ertanggung jawab, alu bage Dibata ermulia, janah dame sikerajangenta, arus dage nguji bana lebe sekalak-sekalak, rikutken penungkunen si nisehken man bandu. Tedislah kita janah aloi penungkunen enda. Si pemena, ngaku nge kam maka kerina si lit i bas kam rehna i bas Dibata nari, janah erpadan kam maka ipakekenndu bagi si ngena ate Dibata? Si peduaken, tek nge kam maka Tuhan Yesus kap Juru Selamat doni enda, janah erpadan kam maka nggeluhken geluhndu bagi si ngena ateNa, dingen nggit kam meritaken Berita Si Meriah ni Tuhan Yesus? Si peteluken, nggejap nge kam maka Kesah Si Badia guna jadi penampatndu, janah erpadan kam ncidahken ulih Kesah Si Badia e i bas geluhndu si tep-tep wari? Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemun Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Aku enda persuruhen Dibata i bas doni enda, janah erpalasken Kata Dibata ngataken man bandu, aku tetap negu-negu kam dingen mesuri kam alu si mehuli. Kubahan kam tetap megegeh ras mejuah-juah. Kam endesken peken si la kurang lau, endesken sumbul lau si la pernah kerah. Bage nina Tuhan man bandu kerina. Amin. Paksana kita ersikap ngaloken roti ras anggur, sipuji Tuhan, rende kita ibabai song leader ras organis. Min lalap kami nganku Tuhan, Kam Yesus batang anggurna. Gegehndu maler min kudahan, nilang bene kap aku pe. Kesahndu bengket aku min gelah erbuah aku kin. Ngado reh kubere gegeh bangku, rembakndu si perlu nami. Makana jore kerajanku, ma arah Kam gegehku kin. Kesahndu bengket megelah ngaladan jadi terang. Marilah, sebab enggo sikap kerina. Adi Tuhanta Yesus Kristus Bernina i je ia idudurken. Ibuatna me roti, icepik-cepikna, iberekenna man ajar-ajarna. Nina, "Buatken, enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Buatken, enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten man bangKu. Adi Tuhanta Jesus Kristus bernina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken, panken." Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Bage pe kenca enggo elah man, ibuatNa me calung, ikataken bujur, idudurkenNa, nina, "Buatken, kerinana taresa, calung enda padan si mbaru i bas darehKu si niamburken man gunandu, lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku." Buatken, kerinana taresa, calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Bage pe kenca enggo elah man, ibuatNa me calung, ikatakenNa bujur, idudurkenNa nina, "Buatken, inemken. Kerinana taresa, calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu, lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku." O Tuhan, sangap kal bangsa si nembah man baNdu alu rende. KiniulinNdu nalsali geluhna. Useken min keleng ateNdu man kami tiap erpagi-pagi, gelah kami banci ermeriah ate dingen muji Kam dekah geluh kami. I bas persadanta ras Jesus Kristus, ipekeke Dibata kita ras Jesus Kristus, janah Ia setia kap, tetap icikepNa perjanjinNa, janah cidahkenNa keleng ateNa si tetap man kerina kalak si ngkelengi Ia, ras si ngikutken pedahNa. Amin. Malem ateta, enggo erdalan alu mehuli lakon persadan si badia i tengah-tengah runggunta, aminna pe i bas jabunta sekalak-sekalak enda silakoken, la ngkurangi makna i bas kebaktinta. I bas keriahen ukurta, mari sipepulung persembahenta, i bas kita nehken persembahen, erdandanken enggo silakoken lakon persadan si badia, ibabai song leader ras organis kita rende. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus. Aku enggo selamatkenndu arah lias atendu. Keleng kal atendu aku, si pakat ngarundu bangku, lias atendu lanai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Tergejap pasu-pasundu i bas kegeluhenku. Rejeki arah dalinku icucurkenndu bangku. Keleng kal atendu aku, si pakat ngarundu bangku, lias atendu lanai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Sibengketi perpadanen man Dibata. Kesah Si Badia enggo nuratken peraten Tuhan i bas pusuhndu. Uga dage perbahanenndu? Dibata Bapanta ngangkat kam jadi anakNa, janah enggo mbersihken kam alu darehNa, gelah banci kam meherga i adep-adepenNa. Uga dage nindu? Tek kami, o Tuhan, adi kami tetap kerina ernalem man baNdu, la banci kami kemalun i bas doni enda. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, rende kita ibabai organis ras song leaderta. Ate si mbelin, demam. ras kita ertoto bagi Tuhan Yesus ngajarken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketlah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Cidahkenlah maka kam surat ni Kristus, radu ras kemulianNa ku tengah-tengah doni enda. Guna si e alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Kekelengenku la ersibar ngarak-ngarak geluhndu. Kukawali kam, kupegegehi ras kupasu-pasu me kam si ndalanken si ngena ateku. Aku njamini ras nikapken keperlunndu. La kam kekurangen, janah Aku tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin. Mari, sikap kita ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataken kami man baNdu, i ja perdalanen perminggun, bage pe bas lakon persidan si mbadia bas wari enda, enggo ka ilakoken erdalan alu mehuli. Enda kerina rikutken perkuah ras lias ateNdu, igejapken kami nemani kami bas kebaktin enda. Tuhan, kami mindo man baNdu, bas keriahen ukur kami, bas guna ndalanken kai si enggo ipedahkenNdu, ikatakenNdu melalui Pustaka Si Badia, rikut Kata Dibata si enggo ibereken pandita kami, kelangken ia Tuhan, kai si ipesehkenna kata enda kata kerna kataNdu. PegegehiNdu kami Tuhan guna ndalankenca bas kegeluhen kami. Subuk kami nggeluh bas doni enda. Terlebih Tuhan, bas wari enda tambah-tambah keriahen ukur kami bas perdalanen perminggun enggo dung. Pe dalam mehuli, ertoto khusus pe kami kerna kemahen Tuhan si pakekenNdu i paksa enda, lengkapken liturgis, bage pe pandita kami si nehken kataNdu. Jenda mindo toto ras gegeh penampat kami alu kuasaNdu si badia, berekenNdu gegeh penampat man bana keteruh paksa pe, terlebih bas kesehaten. Rikut pe ras anak jabuna kerina Tuhan cukupkenNdu bas keperlun geluhna. Alu bage Tuhan tambah-tambah keriahen ukurna keteruh paksa pe kin nehken kerna kataNdu kerna Berita Si Meriah. Bage pe man kami kerina Tuhan, si mbuat bagin bas paksa enda, tetap berekenNdu pasu-pasu man kami ras kesehaten. Amin pe lit kuasa pandemi bas negara kami bas doni enda, terlebih bas negara kami Indonesia enda. La erbahanca kami sabat Tuhan kerna rembak ras Kam. Tapi Tuhan, kami tetap ernalem teruh perkuah ateNdu. BerekenNdu pasu-pasu man kami, bage tambah-tambah me keriahen ukur kami, Tuhan. Isik nari mulih pe kami arah rumah si badia enda. Mulih kami ku rumah kami sekalak, Tuhan, taruhken Kam lit bas mejuah-juah jumpa anak ras keluarga kami. Enda me kerna pemindon kami ku Kam, Tuhan, sempurna Kam toto si gendek-gendek enda, reh kami ku Kam i bas sada gelar AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin.